Wadah, jeg kéné san idupé. Jeg sing andel san Betaraé. Padahal ba setiap hari mabakti. Jeg terus sebet gén tiang baanga. Dija ya pelih idupé né. Yén kéné-kéné, tali beli gantung iba nasné. Nasib, nasib. Mula nasibé sing taén nepukin, majalan idup ané melah jauh, setata susah matimpal sengsara, juga gagal dalam bercinta. Padah, status uli Facebook né, pang ada timpalé maang solusi. Woi, Tut, Tut, status Windu no. Gén, gén, gén. Né no nagih mati. Nagih buat tu. Yén kéné-kéné, luung jeg mati gén. Bang, telepon, telepon, Gi. Bes kan ya kenal tu. Bes kan, nyak karbit biang. Bang, yang ada. Bah, sing cocok kéto. Luung ngelok timpalé mih baang solusi deh. Yuk, nah, yuk. Jaga dada gitu. Meh, meh. Ha! Ai! Kan tiga dua. Ayo kalau. Nah, engkén sih nu jeg misi ngaé status nagih mati kéto. Oh, bener. Jeg terus sebet gén idupé. Ngelah tunangan, konyang ngalih. Sing dadi olah-olah nagih mati, Cio. Cobaan idup dadané. Oh, bener. Jani ci suudné ké tunangné. Sing percaya gén, pasti ci kal maan ni luung bin. Masa kéto, Gi? Oh, bener. Jani ci suudné kén Sinta, mungkin Tuhan menyiapkan yang lebih baik dari Sinta. Benar tuh, Tuhan itu tidak pernah tidur. Masa sing tidur-tidur? Sik ya. Sing percaya ci. Coba coba rawan kita ah. Taén yang idam. Bah, yén kéto, berarti cang luung maan kén Sinta. Pasti. Tapi harus modal sugih jak ganteng, Ci. Inggih. Nasib, nasib.